Ini si RT bagaimana sih nih? Hari gini belum ada berita ini gue suruh jual tanah. Kalau anu ribut nggak punya duit baik. Kalau orang mampu ngomong. Jangan maksain baik, roman kekehin baik tanah gua dijual kagak lah sih mas. Ini lagi anak gua susah juga nih. Pergi kemana ya si Jalu? Belum nongol-nongol juga, tapi gua khawatir juga ya. Kapan nih dia balik ya? Aduh, pusing gua nih ngurusin anak nih. Belum ada kabar beritanya. Ngapa sih bang, rumel bae bang? Ya bukan. Gua nungguin si RT kagak ada beritanya nih masalah tanah. Terus? Ya, terus si Jalu juga belum ada, gua juga kadang-kadang kangen juga sama dia. Dia itu ngomong-ngomong anak kita kemana ya bang? Ya kalau tahu mau gua harus nanyain. Ya abang sih diem bae bukan nyari info. Tanya-tanyain sono. Nyari info, emang lu kira masang nomor nyari info? Bukan bang, info si Jalu. Temen-temennya kan banyak, tanyain apa sama abang. Ya harusnya lo, dari warawiri nggak karuan lo. Tau sendiri kan gua banyak urusan gua. Sama. Nah, urusan apa lo? Gak main warawiri doang lo. Lah itu beresin rumah bang, beres-beres, masak, nyapu. Iya, abang tahu sendiri punya anak perawan nggak bisa diandelin. Ya biarin aja si Putri mah nggak suruh kerja. Ya buat apa awak lu sudah kebo begitu? Ya begawe-begawe di rumah tuh. Berapa pembantu kagak boleh, Pan. Abang kalau ngomong Mengapa? orang dajinya, ih alang. Padahal kalau butuh mah abang nyariin. Ya iya sih, gue mau nyariin siapa tuh? Ya kan kalau gue mau nyariin janda lu pasti blingsatan gak karuan lu. Ya iyalah abang kalau ngomong nggak ada alus-alusnya, orang mah bini sayang-sayang bang, jangan ngomong kasar mulu begitu. Ih. Tambahin dong Pak, itu bagus banget tanah itu Pak kalau buat usaha Pak. Ya buat usaha ikan atau udang. Ah bagus bener dah Pak itu mah. Pokoknya ya tambahin lah, jangan sampai segitu Pak. Ya, saya juga pun harus kebagian, ya kan juragan, ah juragannya pelit banget Pak. Iya. Ya nggak gitu juga Pak, itu kan tanah udah sertifikat Pak. Kalau belum sertifikat mungkin harganya segitu. Tapi tanah ini udah sertifikat Pak. Jadi bagus lah, orang deket jalan raya Pak. Ini jalan raya, tinggal bikin jalan sedikit aja, paling 2 meter bikin jalan ke jalan rayanya. Iya. Minta duit bang, buat belanja. Lah emangnya kemarin udah buras? Udah habis, abang ngasih duit udah berapa hari? Bujuk buset kan gua mah kalau ngasih duit sama lu nggak pernah gua hitung. Gua raupen bae begitu. Ya, tapi udah habis bang, sekarang udah minta lagi sini buat belanja nih. No kulkas udah pada kosong no, udah ada apa-apa bang. Boros amat lu jadi wadon lu. Lah abang sini buruan. Udah kagak, yang ada pakai. Ih, dasar pelit. Bodoh amat lu ngomong apa juga. Kamu misalnya duit mah duit. Emang nyari duit kagak susah bang. Tuh RT juga ada beritanya nih tanah gue ini. Nah iya begitu harganya Pak. Kan kalau kalau nggak silakan Pak. Rumah abrek dong Oh, iya urusan mah. Ya udah Pak ya. Mantep ini. Udah lah. Bisa kebanjiran nih. Pak. Ya kan, bagus ya. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada. Ini kemana Pak? Biasa. Tadi mau ke rumah saudara, tuh pelanggan. Iya. Gue males banget, malah gue pusing. Gue balik lagi lah. Balik lagi kenapa emang? Pusing parah rasanya. Oh, pusing. Jalan gue ketuk tuh. Ah iya tuh motor kemana? Pakai bocah, Oh, biasa. Nih rumahnya ada rumahnya hampir meleduk ini urusan. Alhamdulillah ini kayaknya udah juragan yang sono nih, yang belinya udah siap ini dia. Mantap lah kalau begitu mah. Jangan lupa itu. Iya lah buat beli rokok mah itu mah ada lah mbak kok mah. Ini rokoknya itu atau sedus. Iya seselop ya. Rokoknya cuma sebatang. Gampang udah itu mah gampang. Iya. Yang penting doain aja lah ya. Iya. Sekarang kemana nih Pak RT? Ya kemana paling kita ngeliat bedah rumah nih. Di mana tuh? Di sini rumah posat. Oh, belum kelar sih. Ngomong-ngomong saya juga mau ngajuin bedah rumah, Pak RT. Oh iya boleh boleh itu. Iya, itu kontrakan itu pada rusak, Pak RT. Jangan kontrakan atuh, kontrakan orang boleh, Pak. Boleh ya? Iya, nggak boleh. Ah, kalau boleh masa mengajuin be. Ya kalau boleh, ya rumah saya ajuin. Mana nggak boleh kan gitu, Pak. Iya ya. Ya sama kader-kader katanya mau pada jumantik ini. Oh gitu ya. Iya. Dia lagi bagi-bagi waktunya nih, Pak, nih. Iya. Udah musim hujan ini. Oh, iyalah, Iya. emang lagi musim begini nih kita nggak bisa lama-lama nih, Pak RT. Oh enggak, oh aneh, Pak. Ih, Mau pulang, biasa weh. ini para nyut-nyutan ini. Oh iya udah ya, udah Ya. istirahat aja itu ya. Ya, Ya. balik dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Jun, kalau lagi bisnisnya ada, weh, pengen baik gua mah. Ya Allah, mudah-mudahan dia sabar nih Aki. Dia laki kebanget-bangetan banget, sebut punya laki juragan, pelitnya minta ampun. Sekalinya minta duit, udah girang dikasih ATM. Nggak taunya ATM kosong. Ya Kenapa Allah, begini juragan mudah-mudahan lagi juragan dia grundel ya? berpikir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama lagi gembira amat itu, Bu. Iya, alhamdulillah nih pagi-pagi udah lagi ceramah, Bu. Saya Ceramah kesel banget, saya kesel. Duduk, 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 Bu. Duduk, duduk. Kirain mah lagi nyanyi, kok kesel lah tuh. Saya kesel banget, Bu, sama juragan. Pagi-pagi saya minta duit. Terus, oh ada duitnya. Katanya, iya, kata dia. Ya lo kan Kata saya belanja, ono kulkas apa udah pada kosong. Ya, kata saya, Bu, benar-benar punya laki juragan, kata saya enak kali, nggak taunya makan hatinya luar biasa. Atau enak makan hati mah, Bu. Eh, keselin banget kalau lu baku janda mah, Bu. Royal banget. Nah, Bu, yang janda, Bu. Ih, kata orang sih, ya tapi mudah-mudahan jangan lah. Belum lihat sendiri kan? Belum ngeliat, makanya kata saya nggak percaya lah, belum lihat sendiri mah kata saya. Tapi kata orang mau juragan mah royal, katanya duitnya banyak, katanya gitu. Nah, kan itu dia mau jual tanah, bukannya udah ada yang mau beli. Tanah yang mana, Bu? Nggak tahu itu tanah yang di mana, Mbak. Saya tahu bapaknya ngomong. Bapaknya ngurusin. Oh, Mau jual tanah, udah mau laku. Emang ibu belum dikasih tahu sama juragan? Belum tahu saya, dia nggak cerita apa-apa. Ya saya ketahuinya bapaknya cerita. Tapi mudah-mudahan lah, mudah-mudahan laku mah kali, kali laku mah punya duit, Bu, kali. Iya, doain baik kali. Ntar sekarang mah emang duitnya belum ada. Ntar kalau udah dibayar mah kayaknya ngobrol, Bu, sekarung kali. Duit mah banyak deh mah, Bu. Banyak. Banyak deh mah duit mah. Colong Cuma ke apa? bini hitung-hitungan, Bu. Kalau tahu mah harus colong. Makanya saya mau tipu nih, saya mau minjem KTP-nya. Saya mau minjem online, biarin dia. Ih, jangan minjem online, Bu. Biarin, saya mau Berarti- kerjain, Bu. Ih, ntar repot. Lagian orang pelit begitu mah sekali-kali kerjain. Ya udah kalau begitu mah, Bu, saya Ya. mau belanja sayur ini ya. Ya udah, kasih ya, Bu, ya. Ya, Iya, Assalamualaikum. udah mampir ya. Waalaikumsalam. Coba itu, untungnya Bu RT cerita. Ngomong-ngomong tanah mau laku. Kalau Bu RT nggak cerita mah nggak tahu itu bini mah dibelakangin baik. Emang dasar punya laki buntut gasiren, pelitnya minta ampun, naudzubillah. Assalamualaikum. Salam. Juragan, Ya. yang di rumah ini. Iya. Lu di mana, Un? Gua habis dari sono, rumah saudara tadinya mah, pelanggan. Oh, iya. Kepala gua pusing, nyut-nyutan gua balik lagi. Begitu. Waktu jalan kaki gua jauh kan. Hati-hati ngusuk lu kempang lu. Iya sih, gua. Itu ngomong-ngomong, rumahnya udah cair, juragan. Apa yang cair? Es. Itu yang sono udah cair, udah mau dibayar. Maksud lu tanah? Iya. Lu tahu dari siapa? Pak RT tadi kita ketemu Pak RT. Lah gua apa sih RT? Gua yang punya tanah. Kagak tahu lu yang kasih tahu bagaimana sih RT? Nah, itu ya sama dikasih tahu be, jadi saya tahu. Wah, orang bener juga tuh RT tuh. Ya mungkin belum nyampe ke juragan. Ya bukan, harusnya ke gua dulu baru lu taunya dari gua. Emang Kenapa lu sih. yang tahu? Baru Iya. gua dikasih tahu. Iya, jadi rada hebat juga saya tahu duluan saya. Ya iya sih. Juragan, Ya. ngomong juga kali. Cepetan kali nih. Cepetan apa lu? Ngapa tuh ngomong beberang-beberang sekarang kedinginan? Ya, biasa itu yang namanya orang ngedenger mah kali. Iya. Iya, biasanya begitu sih juragan. Kalau ngedenger tuh ada cepretannya gitu. Lah emang lu sebagai apa sekali minta jatah? Iya sih bukan aparat, bukan saya juga. Cuman kalau ngedenger kan kudu dikasih kali juragan. Kalau masalah kecepatan gampang. Iya. Nanti lu diem di pinggir jalan, kalau ada air ngembeng, gue cipratin. Ya, guyur sekalian, Juragan. Ya udah, tenang aja. Ya. Kalau emang udah ada mah kan gua lupa sih sama lu. Aduh, begitu. Ya udah, saya orang lama-lama tuh. Ya udah. Ah. Ya, semua istirahat dulu di rumah. Ya udah. Ah. Ya. Yuk, Yuk. balik ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, On. Ya. Ada baik Yun. Aparat bukan dan rek jatah.